Yie ih hnoi ziux deix naaiv yie mbuo Sin Mingh laangz, Sin Mingh nyei deic-bung, Sin Mingh nyei geh zorng, gemh dauh daaih hietv mbaangc haaix nziaaux. Mienh muoz duqv buatc laengz zingh mienh muoz tengx jienv mangc oc. Yie mbuo nyei laangz dongh naaiv, hnangv maengx nzopv zorng, nzopv biauv gauh maac dien, wuov ndiev ciex jauv bieqc wuov ndiev ndoqv, wuov deix ziux maiv zuqc buatc. Wuov ngaanc domh zorng wuov, loz-hnoi yie mbuo nyei deic-bung, loz-hnoi yie mbuo yiem naaic domh zorng wuov, wuov ndaangc maengx, norm laangz naaic loz-hnoi mienh waac gorngv Normh Pu Laangz nor, Janx-Kaeqv waac gorngv Piaav Pom Haav Laangz nor. Loz-hnoi ninh mbuo yiem i doic mienh, yiem gau taux 1958 wuov hnyangx deic-bung faanv, Janx zorqv mienh, haeqv mienh maanh biaux guangc jienv jaa-dingh, guangc jienv ngongh maaz saeng-kuv, biaux bieqc Janx-Lauv deic-bung, biaux nzengc mingh. Yie mbuo zengc ziepc lengh buonc mienh ganh yiem mbienc naaic loz-laangz, yiem duqv 13 hnyangx. Yiem duqv 13 hnyangx aeqv, Janx-Gongx ciangv witv qiex jauv bieqc naaiv. Ih zanc diuh ndoqv, yie mbuo heuc Nomh Ngorh Ndoqv nor. Guoqv jaa wetv qiex jauv bieqc daaih, yie mbuo yietv daaih njiec naaiv daaih zoux lingh, njiec daaih zoux lingh, njiec daaih ziouc qiex jauv, njiec naaiv deic-bung daaih duqv 60 hnyangx loh. Njiec naaiv zoux liangx zoux ndeic, ong haav buoqv gemh, loz-hnoi jiex loz-laangz mv baac daaih zoux liangx zoux ndeic, zoux mbiauh zuangx maeqc. Yie naaiv yietc zungv mienh muoz doic nyei ndeic-hlungv gauh mv duqv zatv liangx duqv nyeic faah ziepc hnyangx aqv. Benx gemh nzengc loh. Loz-hnoi zatv liangx, buoqv liangx douz laanh gau benx yietc norm zorng daaih kungx mboux nqanh lomc hnangv. Ih zanc naaiv duqv nyeic faah ziepc hnyangx mv zoux liangx, mv buoqv douz, benx gemh, gemh baeng ndiev nzengc aqv. Wuov ngaanc buoqv domh zorng. Mienh gox mienh yiem biauv maiv waac gorngv, maiv lamh nziaaux, zueiz jienv gaengh ndaangc aqv, mangc buoqv geh zorng, mangc buoqv ndoqv. Daaih ih zanc naaiv gox daaih lorz duqv waac gorngv maiv haih mingh haaix ndau, la'guaih ziux deix naaiv Sin Mingh nyei gemh dauh geh zorng daaih mangc haaix nziaauc bun mienh muoz doic oix mangc aqv, domh nzoih tengx jienv mangc, maiv oix mangc aqv, zorqv guangc mingh oc. Maiv, mienh gox mienh maiv gong zoux, yiem biauv lorz duqv waac gorngv, guaih gorngv i ziex joux ziux deix naaiv deic-bung buoqv ndoqv buoqv zorng, zuangx siangx jou yaac maaih, zoux zuangx zaah deic yaac maaih. Ih zanc zaah deic yaac zaah mv jaaix, mienh camv maiv fioux loh, benx mboux nzengc aqv. Ih zanc ndau fatv nyei deix naaiv, ninh mbuo fioux jienv, zuangx jienv, ninh mbuo paaiv hnyangx mbietv jienv, jaeqv jienv nyei. Ih zanc naaiv nqaai gorngv daaih mv cuotv zaah, mv cuotv zaah lunx aqv. Jiex hnoi taux mbuo jiex liuz hnyangx aqv, zih nyeic hlaax hnoi aqv, ninh mbuo gaeqv loh, gaeqv zaah, buoqv geh zorng, ong haav buoqv ndeic-hlungv oc. Loz-hnoi zuangx mbiauh, zaqv zuangx liuz mbiauh, gorqv-mienh daaih zuangx zaah yaac maaih, zuangx ndiangx zuangx ndiangx-zung yaac maaih. Naaiv yie mbuo naaiv deic-bung gemh dauh geh zorng zih cungx ceiv, ninh lungz liepc wuov, juiz yaac maaih, baengh yaac maaih, baac m'daaih mv haih hnangv. Ninh mbuo maengx wuov buatc geh zorng aiv, geh zorng baengh, yie wuov geh zorng hlang daic oc. Ziux deix naaiv geh zorng, ziux deix gemh ndiev bun mienh muoz haaix dauh mv nqemh tengx jienv mangc oc. Mv gaux aqv, mv zaqv liangx aqv. Zoux deix lingh, zoux deix ndeic-hlungv hnangv. Haaix dauh yaac benx gemh nzengc aqv. Mienh gox mienh naaiv, yiem biauv daaih maiv haih mingh haaix ndau. Yie mbuo loz-hnoi yiem nqoi jiex geh zorng, mv diuh ciex jauv aqv, dongh guoqv jaa wetv cuotv huaav, Janx-Lauv bung, wuov ndiev Mungv Saiv, Mungv Saiv nyei ciex jauv oc. Yie mbuo diuh ndoqv heuc Norm Ngorh Ndoqv. Loz-hnoi yie mbuo jiex zorng aqv heuc, yiem huaav domh zorng mbienv mingh huaav bung aqv. Wuov diuh heuc Norm Pu Ndoqv. Loz-hnoi yie mbuo laangz gorngv heuc Norm Pu Laangz. Yie mbuo njiec naaiv Norm Ngorh daaih maiv heuc Norm Ngorh Laangz aqv, heuc Sin Minh Laangz nor oc. Naaiv mienh muoz, maiv nqemh domh nzoih tengx jienv mangc. Yie mbuo naaiv geh zorng lorngv, geh zorng juiz, zoux liangx zoux ndeic yaac faaux. Hnangv loz-hnoi zoux liangx zoux ndeic daaih faaux jiex njiec ndoqv. Ih zanc naaiv se mv zoux liangx mv zoux ndeic aqv. Ciex jauv taux naaiv gaengh ndaangc, mienh lunx mienh aqv. Cuotv ndau gaengh ndaangc aqv, geh jienv cie mingh aqv. Mv zuqc yangh jauv aqv. Yaac mv zoux ndeic mv zoux liangx, maiv ndeic liuh aqv. Mienh gox mienh naaiv, daaih maiv haih mingh haaix ndau, cie yaac maiv haih geh. Cuotv ndau gaengh ndaangc aqv, daaih yangh jauv hnangv. Naaiv Janx nyei biauv, Janx gomv daaih bun mienh daaih kaeqv qioux, daaih naaiv hitv kuonx, daaih naaiv nziaauc nor ga'naaiv, ziux Janx naaiv biauv-dorn hnangv lorqc. Yie mbuo naaiv geh zorng aqv, qiex cungx citv wuov, domh juic daic. Deix i norm Janx nyei biauv. Butv miev yietc zungv Janx zuangx daaih mangc haaix nziaauc nor. Maiv mienh fioux aqv, zuangx daaih benx mboux nzengc loh. La'guaih ziux haaix nziaaux mienh gox mienh nyei biauv. Maiv gong zoux maiv lamh gorngv waac, la'guaih ziux gaengh ka'ndau, ziux Janx nyei biauv, ziux daaih mangc haaix nziaaux hnangv. Janx zuangx deix naamh ziux, mv zungh maiv gorqv biouv, yiem naaiv gaengh ndaangc. Norm naaiv ninh mbuo nyei loz-biauv, wuov zanc hnoi 1991 wuov gomv daaih nyei biauv duqv 30 hnyangx aqv. Yie mbuo ih zanc, yie mbuo suiv faaux, yie mbuo suiv faaux qiex maengx kamx gorn mingh norm loz-biauv aqv, bun Janx, bun Janx aengx cong-sin zoux siang daaih ninh mbuo oix yiem, bun Janx yiem oc. Ih zanc mv diuh cih jauv naaiv, ba'hnyangx ninh mbuo coqv zoux daaih. Mv deix i norm Janx nyei biauv naaiv ninh mbuo longc cie tor daaih, dinh ndiux njiec naaiv daaih. Yiem naaiv gu'nyuoz maaih coux bun mienh bueix haaix nziaaux. Yie mbuo nyei biauv dongh norm yiem naaiv ndiangx-lamh ndiev. Naaiv yiem duqv 10 hnyangx aqv. Yie mbuo gomv daaih yiem duqv 10 hnyangx aqv. Biauv loz nzengc loh. Ndiev maengx loz-biauv, Janx cong-sin gomv siang, zoux siang daaih. Ih zanc mv gaengh maaih Janx daaih yiem lorqc. Jiex dih hnoi yie mbuo nyei dongh norm, yie mbuo nyei biauv gomv daaih yiem duqv 10 hnyangx aqv, benx loz-biauv nzengc loh. Nduqc nduqc buonc mienh ganh yiem naaiv lengh lengh wuov. Wuov diuh, yie mbuo naaiv laangz biauv saa dongh norm fai norm wuov. Deix mbuo nyei hov faang gomv gaengh ziangx, gu'nguaaic gomv ziangx aqv, ga'ndiev zoux gaengh ziangx. Buov douz nyei biauv oc. Yie mbuo nyei buov douz nyei biauv. Gomv ziangx gu'nguaaic hnangv, ga'ndiev zoux mv gaengh ziangx. Mv buoqv joux haav yie mbuo nyei dungz njoh geh zeix, dungz njoh geh zeix zuqc you haav. Ndau zaangh ndui liuh lo haaix, zoux daaih pli pa'laaix nyei la'guaih, la'guaih yiem hnangv. Mienh zoqc daaih, nduqc buonc mienh lengh lengh nyei naaiv hnangv. La'guaih ziux deix loz-biauv biauv-huv daaih bun mienh muoz doic oix mangc, domh nzoih tengx jienv mangc. Laengz zingh mienh muoz tengx jienv mangc. Maiv oix mangc zorqv nzaaux guangc mingh oc. Yie mbuo loz-hnoi yie jiex deic-bung biaux njiec naaiv daaih ziepc lengh buonc mienh hnangv lorqc. Ih zanc naaiv mienh zeiv-fun, gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faatv bun jaa daaih, Ndau daaih deix, ndau daaih deix zungv norm laangz aqv se funx mbu'ndongx hoc laangz maiv hlo lorqc. Cingx daaih maaih 50, 60 buonc mienh hnangv. Naaiv mangc maiv buatc mienh nyei biauv. Haaix ndau yaac zuangx ndiangx zuangx ga'naaiv daaih mangc mv buatc.